Sanibona babukeli, ninjani? Ngithemba niyaphila. Sekuvele ividiyo-ke lapha intombazane thizeni iwolela utshwala ebekade kuthengiwe ukuthi bephuze. Yona besifuna ukukuthatha ihambe nakho iyokuphuza yodwa. Ake niyibonele-ke nayo ividiyo nisho nemibono yenu. Hayi sekusukile. Hayi man. Bese phuma nomuntu lo. Ade. Too late umngani. Hayi bo.